ua ib qho plig me me ais rau Aib Npem los Aib Vaj Tsim na. Tuaj nrog phauj thiab yawg laus nyob nyob tau xya lub xyoo no nkaus lawm, kawm ntawv tag lawm ces hnub no yuav pais nrhiav hauj lwm ua thiab yuav mus nrhiav kawm hauj lwm ces Tag ntaub tag ntawv tag los txog tham nyob rau uas Loob Xas no, ntaub ntawv ces nws tawm lawm tag no ces txog lub caij uas no peb tshoob tsis muaj dab tsi ua ib qho plig me me rau Aib Npem na, ua kev zoo siab. Noj qab nyob zoo txij no mus thaum yog zoo hais tias niam txiv nyob deb tab sis mas phauj yawg laus twb nyob ze no ces yuav tas niam tas txiv kiag, li tib tsev neeg xwb no ces hnub no ces nkawd